Talang sarue di rumpun pandan panek manyanda coba tenggang badan lah kue dek manang guangkan bansai ko anta bilo kahilang di ujung malam isa bagu mangana untung cuman dekan duang ketua kadalam cendom menyiram si ayam mato membasah rangku mengapa jalan ayah kan duang tinggalkan kami sana lai banyak tiada sampai kama nombang karena kami indah badalui sana talang sarue di rumpun pandan panek manyanda coba tenggang badan lah kue dek manang guangkan bansai ko anta bilo kahilang di ujung malam isa bagu mangana untung cuman dekan duang ketua kadalam cendom menyiram si ayam mato membasah rangku mengapa jalan ayah kan duang tinggalkan kami sana lai banyak tiada sampai kama nombang karena kami indah badalui sana